En un nuevo video, soy amigo Mateo y estamos con Agustín en una batalla de barcos en Minecraft. Hola Agustín. Hola. Y bueno, estos son los cañones, ¿vale? Que tenemos aquí arriba tenemos unos 4 y abajo tenemos un montonazo, pero los de abajo solo tienen un uso, solo uno. Entonces hay que aprovecharlos muy, pero muy bien, ¿vale? Con mucha responsabilidad. Ya. Entonces la batalla empieza en 3, 2, 1, ya. Hay que recargar los cañones. Carga los cañones, carga los cañones. Bueno, soy yo de ¿no? Dispara todos los que tú quieras. Ya, primer cañón disparado. Este va a ser el primer cañón. Me taparon. Ahí está. ¡Ah! ¿Dónde está? ¿Qué pasó? Sí. Uy, te exploté la vela. Te exploté la vela. Voy a poner unos dos aquí. A ver si funciona igual. ¡Toma! Ay, no, ¿qué hiciste? ¿Qué me rompiste? Ahí. Ahí, vale. Voy a poner aquí unos 3. Espero que no sea suficiente. ¿Qué hiciste? Sí. Me ¿Y? taparon otra vez. ¡Ah! ¡Ahí está! ¡Llegó! ¡Oh! No lo sé controlar. Tienes que controlarlos muy bien. No. Ahí está. Agustín, en los barcos hay polvorín, ¿vale? Y el primero que destruya o sea, la parte delantera del barco gana. Porque está el polvorín. ¡No! ¡No me! ¿Pusiste? ¿En serio se va? ¡Oh! ¡Te destruí dos de abajo! ¡Te destruí dos de abajo! Otro acá, otro aquí. No, este va a ser más flojito para dispararte aquí ahí abajo. Y fue distracción, comandante. ¡No! ¡No! Dispara, Agustín. Tenés que ir arriba. Solo pon 3 de TNT para que llegue. Te pasa por meterte con un novato. Pero pon solo 3, que no, o sea, no va a llegar. ¡Ay, no! ¿Llegó? ¿Me destruyó? ¿Sabéis que voy a ir el que está aquí, el que está adelante? Voy a irme para ese. Creo que esa es la clase, ¿no? Ah, está mal elevado. Este de acá. Este por acá. No, ¿cómo funciona esto? Este de acá. Ay, por aquí tiene por ahí. ¡Va este! Y... ¡pum! ¡Ay, de no! ¡Uy! Sí, llegó. Otro más. ¡Pum! Uy, te estoy... Oh, por Dios. Agustín, mira. Espérate. Mira. Agustín. Solo tienes que poner 3 TNT de impulso para... O sea, solo tienes que poner 3 Pokémon... 3 Pokémon, les digo. 3, ¿vale? 3 de TNT de impulso para que llegue, ¿vale? Solo eso. Ahí está. Fue distracción. ¡No! ¡Oh! ¡Uy! Voy a irme por los de abajo. Voy a irme a los de abajo mejor. Esos tienen recarga infinita. Aquí. Ya, aquí estoy. Uy, qué bonito está aquí ya. Aquí. ¿Qué hice? ¡No! ¡Me explota a mí mismo! ¡No! Claro, este de acá, este de aquí. Está aquí, modificado. Ahí está. Bueno, por lo menos funciona esta vez. Ahí, ¿lo viste, Agustín? Solo tienen un uso. Y nos llegan estos de acá, qué porquería. No. Se explotó. Este de aquí ahora. ¡Qué basura!
Lo estoy gastando. Me lo estoy gastando todos. A ver. No está aquí. No tiene. Aquí. Lo rompí, perfecto. ¿Qué basura de cañón? Guay, me lo rompiste. ¡No! ¡Me rompiste ese! ¡No, no, no, no! Y me rompiste uno de arriba. Esos sí son infinitos. Son los infinitos. No se vale, loco. No es que no se vale. Bueno, sí se vale, pero porque es una batalla de barco, de batalla a muerte, pero... ¿Pero por qué no funciona este cañón? No sé. ¿Cuál dice los de arriba? No funciona ningún cañón. No, es que sí funciona, pero solo tienes que poner tres Pokémon, digo. Tres de TNT de potencia, ¿vale? Solo tres. Si quieres que llegue. 1, 2, 3. Solo tres. Solo tres. Que la primera TNT no vuela. Mira. No sé qué le pasa. No, sal de aquí. ¡Ah! Uy. Los que está ahí adelante, loco. El que está ahí adelante. ¿Qué hago ahora? ¿Qué hago? De abajo no llegan al final como nunca llegan, ese es el problema. Aquí tengo botones. ¡Qué basura, loco! No, es que no puede ser. ¿No tengo más? ¡Los ocupé a todos! Ah, no, queda aquí queda este. Loco, queda este. ¡No! ¡Corre, Mati, corre! ¡Qué basura! No. Ya tengo todo aquí abajo destruido, loco. Ay, me caí. No, me ahogo. Bueno, Agustín, también ponemos la regla, el primero que se muera también, ¿vale? O sea, el que muera primero pierde, ¿vale? También, ¿vale? Para que así alguien, así gana. Es que sí, ya tengo los de abajo todos rotos. Lo tengo todo roto. Bueno, pues no importa. Aquí, Aquí nos vamos. Por aquí. Ahí está. Ahí. Uy. Ahí está. Oh, tengo que aprovechar. No. Y ¡pum! Perfecto, muy bien. Aprovecha. Por aquí. Este lo pongo aquí, así. Sí, así. Ahí está. Y tengo que aprovechar. Y... ¿Qué pedo? ¿Qué está pasando con estos cañones? A ver, esto por aquí. A ver, voy a poner dos. Voy a poner dos. Aquí. Demasiado arriba. ¿Eh? ¡Oh! Te destruí otro. Solo te queda uno. No funciona ninguno. Bueno, abajo hay más. No, solo
Que entonces ya perdiste, po. ¿Sabéis qué, Agustín, ahora? Lo que vamos a hacer. Vamos a atacar el barco. Vamos a ir a atacar el barco. O sea, vamos a ir. Vamos a intentar explotar el polvorín que hay abajo, ¿vale? El primero que lo explote gana. Vamos, loco, vamos. Para que así ya se acabe esta cosa, este sufrimiento. ¿Sabes qué? Bueno, me voy así. Voy a explotar el tuyo, voy a explotar tu polvorín. O sea, Agustín, ve a atacar el mío, pues no, o sea, ve a explotar mi polvorín para que así puedas ganar. Pero bueno, ya perdí. Ahí no. No, corre, Mateo. ¡Corre, Mateo! ¡No! Aquí en este momento no se puede, o sea, sí, pero no matar. Vale, mejor no. ¡Corre, Mateo! ¡Corre! Aquí estoy. Pero... eres tonto. Ay, no. Caí de nuevo, me caí. Lo bueno es que son huecos. Explota mi polvorín, pues, ¿no? Explótalo. Explota mi polvorín. La explota mi polvorín, pues, ¿no? Más sencillo. Voy a explotar mi polvorín, pues, ¿no? Para que sea más entretenido, ¿no? Quiero ver explosión. Caja, no llega. Caja, no llega. No, que no explote, que no lo explote. No, el polvorín no. El polvorín. ¿Qué está haciendo? ¿Qué estáis haciendo? ¿Eh? No tengo nada explotado. Me he olvidado los botones. Espérate. Y ahí lo tienes. Para explotarlo. Ya, para, ya todo. Ya quédate ahí. ¡No! ¿Cuál es tu problema? ¡No! ¡Mi barco! ¡Tu barco te lo hice! ¡No mames! ¡Dame el barco! Toma, te regalo una valla. Mi venganza, loco, mi venganza. Venganza, loco. Nadie le hace eso a mi barco. Nadie le hace eso a mi Esmeralda. ¡Corre, Mateo, corre! ¡Que lo explotaste! ¡Yujú! Conta mi barco. Bueno, terminó todo muy bonito, ¿no? Pero muy bonito. Saludos los clientes. Míos quedaron hermosos. Pero en serio, los barcos están todos destruidos. Tanto, yo no me di cuenta. O sea, los cañones de arriba los tengo intactos. O sea, no me los rompiste. Bueno, no me rompiste ninguno de arriba. ¿Cuál es tu problema? Y bueno, chicos, espero que les haya gustado esta destrucción. Y dejen en los comentarios más videos que podamos hacer. Ya, adiós. No, usted no hagas eso. Esto no.